Biraderim Murat Efendi'nin akıl sağlığı yerinde değildi. Devleti idare edecek kabiliyeti yoktu. Hekim raporlarıyla bu tespit edildi ve biz tahta çıktık. Biz tahta bütün inancımızla çıktık. Nöbetçi saltanat mı olur? Bizim tek gayemiz devleti ihya, memleketi imardır. Hamdolsun o vazifeyi de bir hakkını yaptınız hünkârım. Yaptık elhamdülillah. Saltanat hırsı derler. Beladır. Bizim tahttan el çekmediğimizi gördükçe de saltanat hırsımızın olduğunu söylerler. Lakin bu saltanat hırsı değil. Devlete millete hizmet etmenin vebalidir. Bir saniye düşünsem ki bizim yaptıklarımızı geri götürmeyecek, memlekette taş üstüne taş koyacak birileri var. Bu devleti bizden daha iyi idare edecek birileri var. Vallahi billahi çekiliriz kenara. Lakin yok. Bize tahtı bırak diyenler kendileri o tahta oturmak isterler. Bu sebeple veliahtlardan birini bir şekilde tahta çıkarma gayesindeler. Şimdi Murat biraderimizi ya da Mehmet Reşat veya Vahidettin biraderlerimizi, ortada böyle bir senet var. Sultanın tahtı meşru değildir diye yoldan çıkarmak isteyebilirler. İşte bu sebeple o vesika mühimdir.